Oke, kembali lagi di Exhaust Pro Ion. Pemasang Nereking Chamber. Nih yang punyanya nih, ya bang ya. Iya. Oke bang, tolong dipegang bang, kita yang masang. Yuk. Dah. Ini udah dikelet. Lehernya dikelet. Tuh. Jadi merincingnya lebih dapat di ujungnya gitu. Oke, ada ringnya tuh bang tadi bang, 2 biji. Yang di head. Ini pilot jet puyer udah main. Udah main. Udah main. Wih, bloknya YP1. Oversus berapa nih? 0. 0. Standaran. Standaran deh ya. Jadi yang wawancara siapa nih? Pokoknya kita lihat dulu nih suaranya ya. Jangan lupa like dan subscribe. Ya oke. Oke? Ya, oke. Kirim-kirim bisa, tenang aja. Amanah. Tuh. Oke, kita coba. Kunci. Ini yang punyanya ya. Oke, gimana bang? Mantap. Oke. Isi terus. Iyalah, lehernya dikelet, dibelek, ngisi terus, gak ada berepek-berepeknya. Tuh. Ini namanya chamber basah. Oke, terima kasih sekian. Tolong diikuti, like dan subscribe. Bertanya-tanya, ketik di kolom komentar. Oke.